أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: ميراث الجد. چوڭ دادىنىڭ ئالىدىغان مىراسى. وأجمع العلماء على أن الأب يحجب الجد. بۇنىڭدا ئىجما بار. دادا بولسا دادىسىنىڭ دادىسى بولغان چوڭ دادىنى مىراستىن مەھرۇم قىلىپ قويىدۇ، مىراستىن توساپ قويىدۇ. وأنه يقوم مقام الأب عند عدم الأب مع البنين. دادا بولمىسا دادىنىڭ ئورنىدا تۇردى. مع البنين دېگەن بالىسى بولسا بالىسى بىلەن بىللە ئالىدۇ. بالىسىنى چۈشە ئالىدۇ، مېيىتنىڭ بالىسى ھازىر. مېيىتنىڭ بالىسى چۈشە ئالىدۇ، دادىسى ئالتىدىن بىرنى ئالامدۇ يا تەئسىبىنى ئالامدۇ ئالىدۇ. وأنه عاصب مع ذوي الفرائض. مانا پەرز ئىگىلىرى بىلەن بىللە بولغان ئەھۋالدا ئاسابە ھېسابلىنىدۇ دەيدۇ. قۇرئان كەرىمدە مۇنچىلىكتە ئالىدۇ دەپ بېكىتىۋەتكەنلەر، نېسىۋىسىنى بېكىتىۋەتكەنلەر. ئەمدى ئاسىب دېگەن ئۇنىڭ نېسىۋى بېكىتىلمىگەن. پەرز ئىگىسى يوقلاپ قالسا ھەممىنى ئالىدىغان. پەرز ئىگىسى باغلاپ قالسا پەرز ئىگىسى ئەپ بولغاندا ئېشىپ قالغىنىنى ئالىدىغان. ياكى ھېچنېمە قالمىسا ھېچنېمە ئالمايدىغانلار. چوڭ دادا ھازىر دادىنىڭ ئورنىدا تۇرۇپ ئاسىپ بولىدۇ دەيدۇ. بالىلىرى بولغان چاغدا ئاسىپ بولمايدۇ، ئۆشەنىڭ بالىسىنىڭ بولمىغان ۋاقتىدا بالىلىرى بولسا بالىلىرى بولار ئاسىپ. يوق، بەلكى ئەمدى بەلكى زەكەر مىسلى ھەززىل سەن ئۇنداق دېيىش مۇمكىن. دادا لېكىن ئۇ چاغدا ساھىبىل فەرد بولىدۇ. ئالتىدىن بىر. ئاسىپ بولدىغىنى بالىلىرى ئەمەس. وأنه عاصب مع ذوي الفرائض. دېمەك، بەنىننى بۇ ئاسابە دەپ قالسا، ئۇ چاغدا دادىنىڭ ئورنىدا تۇرۇپ ئالتىدىن بىرنى ئالدى. لېكىن ئاسھابىل فارائىد بولۇپ قالسا، ھازىر بەنىننى ئاسابە دېگەن ئىكەن، ئۇنداق بولىدۇ. لېكىن ئاسھابىل فارائىد بولسا، مەسىلەن، ئەل-بىنت يېرىم ئۇنداق بولۇپ قالسا، بۇ چاغدا تەئسىبەن ئالىدۇ، ئاشۇندىن قەپ قالغىنىنى ئالىدۇ. يقوم مقام الأب كان يقوم الجد. الجد. ھازىر دادا بولماي قالسا چوڭ دادا شۇنىڭ ئورنىدا، دادىنىڭ ئورنىدا مىراس ئالىدۇ. ئەمدى بەنىن بولۇپ قالسا، بۇ بەنىن ئاسابەتتە، شۇنداقمۇ؟ ئاسابە بولغان ئىكەن، چوڭ دادا دادىنىڭ ئورنىدا تۇرغان ئىكەن، ئالتىدىن بىرنى ئالدى. ئەمدى ئوغۇللىرى بولماي، باشقا ئاسھابىل فۇرۇد بولۇپ قالسا، ئەل-بىنت مەسىلەن. ياكى ئەز-زەۋجە مۇنداق بولۇپ قالسا، يا ئەل-ئۇم مەسىلەن. مۇنداق بولۇپ قالسا، چوڭ دادا دادىنىڭ ئورنىدا ئاسىپ بولۇپ كېتىدۇ دەيدۇ. قەپ قالغىنىنى ئالىدىغان. واختلفوا هل يقوم مقام الأب في حجب الإخوة الشقائق. ئانىسى ۋە دادىسى بىر بولغان، شۇ بىر تۇغقان قېرىنداشلار بولۇپ قالسا، ئەمدى دادا بولسا ئەسلىدە ئۇ بىر تۇغقانلارنى مىراستىن مەھرۇم قىلىۋېتىپتى. لېكىن چوڭ دادا بولۇپ قالسا، دادىنىڭ ئورنىدا تۇرۇپ بىر تۇغقانلارنى مىراستىن مەھرۇم قىلا ئالامدۇ، قىلالمامدۇ؟ بۇنىڭدا ئىختىلاپ بار دەيدۇ. ئەو حەجبۇل ئىخۋە لىئەب ياكى دادا بىر شەقىق ئەمەس، دادا بىر تۇغقانلارنى توسۇۋېتە. فذهب ابن عباس وأبو بكر رضي الله عنهم وجماعة إلى أنه يحجبهم. يعني دادىنىڭ ئورنىدا ئوخشاش. إخوة شقائق نمو، إخوة لأب نمو، توسۇۋېتىدۇ. وبه قال أبو حنيفة وأبو ثور والمزني وابن سريج من أصحاب الشافعي وداود وجماعة. من دا كۆپچىلىك ئالىملار دېسەك بولدى. خېلى كۆپ ئالىملار دادىنىڭ ئورنىدا تۇرۇپ ئىخۋانى مىراستىن مەھرۇم قىلىدۇ دەپ قاراپتۇ. چوڭ دادا دادىنىڭ ئورنىدا بولدى. واتفق علي بن أبي طالب رضي الله عنه وزيد بن ثابت وابن مسعود رضي الله عنهم على توريث الإخوة مع الجد. بۇلار ياق چوڭ دادا بىلەن بىللە بىز تۇغقان قېرىنداشلار، بەلكى ئىخۋانلار ئەبۇ مۇشۇنىڭ ئىچىدە ئاش قېرىنداشلار چوڭ دادا بىلەن بىللە مىراس ئالالايدۇ. شۇنداق كېيىن بىرىنچى قاراش ئەل جەددۇ ئەۋلا بىل مىراس مىنەل ئىخۋا دېگەن قاراش. ئىككىنچى قاراش تەڭ ئالىدۇ دېگەن قاراش. چۈنكى چوڭ دادىنىڭ سەل يىراقلاپ كەتكەندىن كېيىن با ئىخۋامۇ ھازىر بۇ خىل جانلىنىپ يېقىنلاشتى دېگەن. بۇ ئىمام مالىك، شافىئى، ئەھمەد، يەنى جۇمھۇرنىڭ قارىشى بار. تەۋرىس ئىخۋا مەئەل جەد دېگەن. إلا أنهم اختلفوا في كيفية ذلك على ما أقوله بعد. لېكىن بۇ جۇمھۇر ھازىر چوڭ دادا بىلەن قېرىنداشلىرىنى مىراس شېرىك قىلىمىز دېگەن بولسا، لېكىن ئۆزئارا بۇنىڭ تەپسىلاتىدا ئىختىلاپلاشتى. وعمدة من جعل الجد بمنزلة الأب اتفاقهما في المعنى. يعني شو إمام أبو حنيفة ومن معه شنو دليل نماسة bu ikkisi o'xshashmagan kishilar bular. Yani dada, cho'ng dada degan asosan dada hisobidagi kishi. Yani min qibali anna kilayhima abun lil mayyit. Yani ikkilisini biz o'lib ketgan kishining dadasi deyalaymiz. Yani cho'ng dadami dada. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enen nebiyyü la kedib ene ibn Abdülmuttalib dedi. Ama degan cho'ng dadasi. Yani aşın balası degan gap, yani aşı dadam degan bo'ldi. Ya bani Adem dedi. Yani demek Adem balaları biz. Yani bizim dadımız Adem. Ama aşında arlık olsun degan dada. Yani Kur'an-ı Kerim'de cık ayetli var. Vettebâtu millete âbâi İbrahim Aleyhisselam. Yani millet ebikum İbrahim. ومن اتفاقهما في كثير من الأحكام التي أجمعوا على اتفاقهما فيها. Cho'ng dadalar dada o'xshash shunda muomala qiladigan hukmlar qiljib deydi. حتى إنه قد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال أما يتق الله زيد بن ثابت يجعل ابن الابن ابنا ولا يجعل أبا الأب أبا. Shunda o'xshab ketgan ekan Ibn Abbas radhiyallohu anhu bunda deb ketgan dedi. Zayd Allohdan qo'rqsin bunda bolasining bolasini bola o'rnini qo'ydi. Lekin dadning dadisini dadning o'rnini qo'ymaydi. Va tuvalliganda shunga o'xshash tuvalligandan keyin yuqorilganini o'rlagan chog'da o'xshash o'rlasa bo'libdi demoqchi. وقد أجمعوا على أنه مثله في أحكام أخرى سوى الفروض. Mana furud ham shada meros. Merosdan boshqa nurg'un ahkamida dadadan cho'ng dada o'xshash o'rinda turdiganligiga ittifoq kelgan olimlar. Masalan, minha anna shahadatuhu li hafidihi ka shahadatil abi. Masalan, navrisga navrisining foydasi uchun guvohlik qilish qolsa, dadasi guvohlik qilsa bo'lmaydi. Cho'ng dadasi bo'lsa, navrisi uchun bu bolam bunda qilmagan, bunda qilgan deb guvohlik qilsa bo'lmaydi. Nima uchun desam, bu yaqin bo'lgan ekan, cho'qim shunda yon bosadi deb. وأن الجد يعتق على حفيده كما يعتق الأب على الابن. Mesela bir bala 5 kun kelib bundan olsun dadisi mesela pululab bala shunda bozorni o'zining dadisini sotib olgan bo'lsa, bozorni pulini sotib oldi. Shunday qarasa dadisi bo'ladi. Balki avtomatik bu majburiy ozod bo'ladi. Yu'taqu alal ibn. Bolasining dadi u olgan puli ziyon bo'ldi. Dadisi o'zligidan ozod bo'lib ketdi. Lekin cho'ng dadasini sotib qolsa, navrisi o'xshash ozod bo'lib ketdi. وأنه لا يقتص له من جد كما لا يقتص له من أب. Ko'pchilik olimlarning nazarida Maliki mazhabda qisasilinadi. Niyat qilib shunda o'ttirayotgan bo'lsa qisasilinadi. Masalan, bolasi bog'lab akilib, yotqizib, pichoqlab unda bo'g'izlab bunda qilgan bo'lsa. Lekin unda urib yo deblayman deb narsa etib o'lib ketib qolgan bo'lsa qisasilinmaydi. Lekin ko'pchilik olimlar dada bolasini o'tirib qolsa qisas ilinmaydi deydi. Lekin cho'ng dadasi navrasini o'tirib qolsa qisas ilinmaydi o'xshash. Nima uchun desa, odatda buni o'tirishi o'tiray deb o'tmaydi. Chunki bu tabiatda bolasidan navrasiga bunda otliq, cho'ng dadalik, mehr shafqat buni o'tirishni to'sab qo'ydi. Cho'ng buni bir qilamda o'tirish qasddan emasdek bir shubha bor. Lekin idrov hudud shubhat deb shuni qaraydi dedi. Undan keyin dada qisas cho'ng dadaga o'xshash. Yana undan dadasidan o'g'lisimi, cho'ng dadasi o'g'lisini qo'l kesilmaydi. Endi dadasini beqish muhtoj bo'lib qolsa, o'g'liga vojib bo'lganday, cho'ng dadasimi endi yo'qsullik qiynalib qolsa, uni xabarlashib beqish bolasi vojib o'xshash. Demak, dadalar o'xshash endi. Va umdatu man warratha al-akh. Jumhurning dalili qarindoshlarni cho'ng dadadan shu qatorda meros beramiz deganining dalili annal akha aqrabu ila al-mayyit min al-jadd. Buni debdi bu qarindosh cho'ng dadaga yaqinroq. Lianna al-jadda abu abil mayyit. Chunki cho'ng dada degan mayyitning dadasining dadasi val akhu ibn abil mayyit. Qarindoshi bo'lsa meyitninki dadasining o'g'li. Val ibnu aqrab min al ab. Bola degan dadadan yaqinroq bo'ladi debdi. Buni bu tahlili shundaki. Va aydan fama ajma'u alayhi min anna ibn al akhi yuqaddamu ala al am. Yana ijmo kelgan bir masala bor. Bu shunga dalil bizga demoqchi. Ya'ni Qarindishining o'g'li tog'isiga qaraganda oldin o'rin turdi merosda. Ya'ni bu asaba ya'ni deb qolsak oldin o'rin turdi ekan. Am deganmi shu cho'ng dadasining bolasi edi. Shunami? Va u yudli bil ab. Qarindishining bolasi bo'lsa dadasi orqali tuqqanchilikqa tutishidi. Val am yudli bil jadd. Tog'isi bo'lsa cho'ng dadasi bilan tutishidi. فسبب الخلاف تعارض القياس في هذا الباب. لو أن كم هذا تلاشتاشنك سببه قياس bir-biriga zid kelib qoldi. Ya'ni qonun qiyos qilamiz degan masala. Bu jumhurmi Qur'oni Karimdan dalil bu. Biz Qur'oni Karimda biz tuqqanlarga manchilikdan meros tegadi degan oyat bor. Biz axun aw uxtun falaha nisfu ma tarak dedi. Minima sudus dedi masalan. Nisf sudus shuraka fi fulus degan Qur'oni Karimda aniq ajna meros bergan ahvoli bor. Lekin cho'ng dadaga unday yo'q deyish mumkin. Öyle yo'q deyish mumkin. Yani Qur'oni Karimdan dalil kelib qolsa. Lekin qarashlarmi Abu Hanifa rahmatullohi alayhi u ab degan so'z kelgan albatta valid masalan. Shuni cho'ng dadani o'zi ish oldim shu. Mana cho'ng dadani Qur'oni Karimda bo'lgan ma'lum nisbiy va bergan ahvol bor. Davom ekan, ma'lum aslida bu Qur'oni Karimda meros olganlar qatoridan u ah uxt bo'ldi qilishmaydi bu desak bo'ldi dedi. فأي القياسين أرجح بحسب النظر الشرعي؟ الشريعة ölçüm boyunca şeriatni ko'zi bilan qaraydigan bo'lsak, ikki qiyosning qaysi ig'risi to'g'ri? Qiyos zid kelib qoldi hozir. Qulna qiyasu man sawa baynal abi vel jadd. Yo, durust hozir tarjih qiladi. Aniq tarjih qildi. Dada bilan cho'ng dada o'xshash degan qiyos shu ig'risi to'g'ri. فإن الجد أب في المرتبة الثانية أو الثالثة. Çünkü cho'ng dada degan ikkinchi, uchinchi darajadagi dada hisoblanadi. Uchinchi daraja deymiz Abu, Abul Ab. Dadasining dadasining dadasi uchinchi daraja. Ikkinchi daraja deymiz dadasining dadasi. Demak, bu cho'ng dada degan ikkinchi, uchinchi darajalik dada hisoblanadi. Kama anna ibnal ibni ibnun fil martabati thaniyati aw thalisa. Xuddi masalan, o'g'ilning o'g'li ikkinchi darajalik o'g'il, o'g'ilning o'g'lining o'g'li uchinchi darajalik o'g'il. Va idza lam yahjib al-ibn al-jadda balasi cho'ng dadasini merosdan to'sanmagan ekan, va huwa yahjibu al-ikhwa, amaliyotda o'g'il kimni to'sab qo'ydi? Ixvani to'sab qo'ydi. Ixvani to'sab qo'ydi, cho'ng dadani to'solmaydi balasi. Unda bo'lgan ekan, yajib ay yahjuba may yahjubul ibnu. Unda ekan bala kimni to'sab qo'ygan bo'lsa, cho'ng dadimi uni to'sab qo'yishi lozim. Demak, bizning deganimiz bu hozir cho'ng dada bo'lgan ekan, biz tuqqan qarindoshlar meros olmaydi, merosdan mahrum qoladi degan qarashda. Val axu laysa bi aslin lil mayyit va la fara. Qarindosh degan meyitninki asli tigi yildizi, ya'ni ota bobosimi emas yoki farzand degan unda pushtimi emas. Bu anlamda yan bir shaxdek narsa. Va innama huwa musharikun lahu fil asl. Bu faqat lan asli tub yildizdan chiqqan bir yandishib turgan shaxga o'xshash narsa. Val aslu ahaqqu bish-shay'i min al-musharik lahu fil asl. Endi asli narsa u bunda asliga tutish paydo bo'lib qolgan narsadan bakrak haqli. Masalan, bir daraxtni qilsak, tub yildizni bo'g'ichi deymiz. Nima? Bunda shular chiqqan ekan, dadasi bo'ldi. Endi dadasining bolalarini o'qigan chog'da shax bo'lsa, ma o'g'li va qarindoshi bo'ldi, shunami? Ya'ni hammasi o'g'li, lekin baba ana qarindoshlar bo'ldi. Unda lekin asli tub yildizi bu haqli. Val jaddu laysa huwa aslan lil mayyit min qibal al ab. Cho'ng dada degan u meyitning dada tarafdan tiyiltizlam emas deydi. Balki ta nima? Bal u aslu asli, aslining asli, tigining tigi bu. Val akhu yarithu min qibal annahu far'un li asl al mayyit. Ha, qarindosh degan qaysi asosda meros ola oladi bo'lsa, ay meyitning asli tigi takdi bo'lgan dadasininki bir shexi, bir putiqi sifatida meros ola oladi. Demak, yana shu aslining barkatini oladi bu qarindosh degan merosni. Fallazi huwa aslun li asli. Undan ekan bu yan tutaq meros oladigan ahvolda dadasining dadasi bo'lgan, aslining asli bo'lgan Cho'ng dadasi dadasidan paydo bo'lgan, ya'ni putaqqa qaraganda bu haqliroq bo'ladi. ولذلك لا معنى لقول من قال إن الأخ يدلي بالبنوة. Navanikan yuqorida masalan qarindosh degan bolalik bilan tutishidi degan jumhur. U gapning ma'nosi yo'q. Bema'ni gap bu. Vel ceddu yudli bil ubuva. Cho'ng dada dadalik bilan tutishidi, qarindosh degan bolalik bilan tutishidi desa bu gap qonlashmaydi. Chunki fa innal akha laysa ibnan lil mayyit. Chunki qarindosh degan meyitning bolasi emas u. Va innama huwa ibn abi. Meyitning dadasining bolasi. Yani meyitning o'zining bolasi bo'lsa yudli bil bunuva deydi. Vel ceddu abul mayyit. Cho'ng dada degan meyitning dadasi. والبنوة إنما هي أقوى في الميراث من الأبوة. بالغ degan mirosda dadılıqdan kuchli bo'ladi. Fi shakhsil vahid bayni muayyan bir odamda. Muayyan bir odam bo'lsa, buning dadasi bolasining ajiz, bolasi dadasining kuchli holati bo'ldi. Shu odamga nisbatan. Va ammal bunuva allati takunu li abil mawruf. Lekin endi miros ilingan meyitning masalan meyitning dadasininki bolalari bo'lib qolsa, meyitning o'zining bolasi emas, meyitning dadasining bolalari bo'lib qolsa, ah degan shunday bu, ah degan meyitning dadasining bolalari. Bunday bo'lib qolsa, falaysa yalzam an takuna fi haqqil mawruf aqwa min al-ubuwa allati takunu li abil mawruf. Bunday ekan, shu meyitning haqqida bu meyitning dadasidek dadiliq jihatdan kuchli bo'lgandek unda kuchli bo'lolmaydi. Yani ah degan dadaning dadasidek kuchli bo'lolmaydi. لأن الأبوة التي لأبي الموروث هي أبوة ما للموروث. Chunki meyitninki, mavrus degan shu meyit-ku, ha, meyit shu. Meyitninki yani miros ilingan, o'sha odamdan miros qoldirilgan, miros ilingan kishi degan meyit. Meyitning dadasininki dadiligi degan u meyitga nisbatan chiqib bir dadiliq deymiz buni. Ha, otiliq hisobida. Yani ba'da sal jiroq bo'lsin, yani dadasining dadasi bo'lsin, sal jiroq bo'lsin bir dada chiqibdi. Va laysa al-bunuwa allati li abil mawruf bunuwatun ma. Lekin meyitning dadasining dadasiga nisbatan bola bo'lganlar, ya'ni ah bo'lganlar bu meyitning bolasi deyilmaydi. Meyitning bir xil bolasi demaymiz. La qariba va la ba'di. Yaqindan yo jiroqdan hech qanday munosabat yo'q unda, bolalik jihati munosabat yo'q. فمن قال الأخ أحق من الجد، شو الأخ أحق من الجد قال من ذلك لأن الأخ يدلي بالشيء الذي من قبله كان الميراث بالبنوة وهو الأب والجد يدلي بالأبوة وقول غالط مخير. شو قرنداش degan cho'ng dadadan haqliroq, chunki qarindosh degan bolalik jihatdan meros olishga tutishadigan narsa. Yani hozir bolalik munosabati bor bu meyit bilan. Va huval ab. U bo'lsa hamda dada. Yani dadaning bolasi bo'lganlik tarafdan deb buni bolalik munosabat deb turib olsa, val jadd yudli bil ubuva. Cho'ng dada degan otiliq jihatdan tutishidi. Undan keyin bolalik jihatdan tutish kuchliroq deb turib olsa, va qavlun g'olib. Bu odamni unda xatolashtiradigan, eziqtiradigan gap bo'ladi. Muhayyilun yoki muhayyalun. Odamda xiyol qildirib xatolashtiradigan, dastadigan gap bor bu. Li'annal jadda abun ma. Chunki cho'ng dada degan qanday bo'lsa bir ota, ota sifatli kishi. Va laysal akhu ibnan ma. Lekin qarindosh degan meyitninki u bolasi deyilmaydi. Qanday bir bola deb jiyadan unda keltirib deyilmaydi. U dadasining bolasi. Meyitning bolasi bo'lgan bo'lsa, bu bolasi. Bol deyilmaydi. Yuqorqi odamni ozdirgan gap nima? Bu meyitning bolasidek nasibda deb turibdi. Bola degan dadadan meros olishda meyitga yaqinroq, kuchliroq deb turibdi. Noniki uniki ma so'zi to'g'ri emas. Va bil jumlati al-akhu lahiqun min lawahiqil mayit. Bu akh degan meyitninki bir qo'shimcha ergashuvchilardan birisi. Shunga tava kishilardan birisi. Va kannahu amrun aridun. Xuddi unda bir shuni uzil kelib qolgandek, shunda bir to'g'ri kelib qilib, tuqqan chiqib qolgandek bir ahvol deydi. Val jaddu sababun min asbabi. Ash cho'ng dada ash ahning dunyoga kelishida sabab bo'lgan shu. Aslida shu. Shu cho'ng dada bo'lmasa bu ahmoq dunyoda bo'lib turolmaydi. والسبب أملك الشيء من لاحقه. Unda sabab bo'lsa, u bunda bir qo'shimcha kelib qolgan narsaga qaraganda u bakrak yaqin bo'ladi. Ya'ni hozir navriga sabab bo'lgan kishiga ham jad, cho'ng dada. Lekin u ah emas. Bu ah degan juda bir to'g'ri kelib qoldi. Demak, Ibn Rushd İmam Ebu Hanife'nin tutgan qarashini bütün kuchidan hozir o'zining mantiqiy, yani falsafaviy bütün iqtidorini qilib ashuni tarjih qildi. Amaliyotda bilasan, so'ngda. واختلف الذين ورثوا الجد مع الإخوة في كيفية ذلك. Biz yuqorida qarindoshlig'imi cho'ng dada bilan birga meros beramiz deganlar tafsilotda ixtiloflashib qoldi degan. Qanda meros beramiz tafsiliy ahvol qanday bo'lsa ixtiloflashdi. Fatahsilu madhab Zayd. Zayd radhiyallohu anhu mazhabi murakkab bundan. Lekin shuni xulosa qilsak, bu masalada mazhabi bunday chiqdi. Annahu la yaqulu an yakuna ma'ahu siwa al-ikhwa du fard musamma aw la yakun. Bu ikki ahvoldan xoli emas. Cho'ng dada bilan birga qarindosh bordir, cho'ng dada qarindosh. Undan boshqa qarzingiz bormi yo'qmi? Ikki ehtimol bor. Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi mumkin. فإن لم يكن معه ذو فرد, yani qarindoshdan boshqa, hozir qarindoshda ixtilof bor. Yani cho'ng dadadan boshqa farz egisi bo'lmasa, u'tiyal afdalu lahu min ithnayn. Ikki nasibidan yaxshiroq nasibini beramiz, yuqoriroq nasibini beramiz deydi cho'ng dada. Cho'ng dadagami yo ahqimi? Cho'ng dadaga. Cho'ng dadadan olamni hajm qilmaydi degan. Ya tang birimiz unda. Tang birdi, lekin unda hozir cho'ng dadaning yanına qarshımaca va cho'ng dadadan oladi, muammoda turgan. Ma'lumda qarindoshning asta qattiq bunga. Qatqanda yani cho'ng dada sal yuqori o'rinda shunga. Lekin cho'ng dada la qarasak boshqa farz egisi bo'lib qolsa, bo'lmasa qanday qilamiz? Cho'ng dadaga mumkin qadar jiqroq tegadigan tariqada muomala qilamiz deydi. فإن لم يكن معه ذو فرد مسمى أعطي الأفضل له من اثنين إما ثلث المال يا uchdan birini beramiz cho'ng dadaga وإما أن يكون كواحد من الإخوة الذكور yoki o'g'il bir tuqqanlar qatoridan sanab o'tamiz. Ba'zan ba'zi ixvonning soni qarab dadaga ozroq tegishi bo'ldi emasmi? Tuqqan qarindoshlar oz bo'lib qolsa, mana jiqroq tegishi mumkin. U jiqroq bo'lib qolsa, buni oz tegishi mumkin. Shunga jiqroq tegadigan tariqada muomala qilamiz. وسواء كان الإخوة ذكرانا أو إناثا أو الأمرين جميعا. Ay qarindoshlar sap o'g'il bo'lsin, sap qiz bo'lsin yoki aralash bo'lsin, فهو مع الأخ الواحد يقاسمه المال. Navanka shu bir qarindoshi bilan ash merosni bo'lishib oldi debdi. Hozir hamda bir bo'lishi mumkin, ikki bo'lishi mumkin, o'g'il qiz yo sap o'g'il yo sap qiz bo'lsin. Navanka hozir bir o'g'il bo'lib qolsa, bir o'g'il bilan bo'lib qolsa, shu merosni ikkiga teng bo'lishib oldi. Bu sulusdan jiqroq tegdi-ku, yerim tegdi. Yerim tekkanida sulusni qo'yib qo'yib, yerini bo'lish tarafdori bo'lamiz. Chunki sulusdan yerimi jiq. وكذلك مع الاثنين. Yani ikki qarindosh bilan bo'lib qolsa, yana nimaga qaytamiz? Chunki anlar yana o'xshash, sulusdan tegdi, shunami? ومع الثلاثة والأربعة يأخذ الثلث. Uch qarindosh yo to'rt qarindosh bo'lib qolsa, u qarindosh qaytarsak, qanaqda 4dan biri, 5dan biri deb qolibdi. Ularni biz qanaqa qilamiz? Barcha sulus qaytariladi. Sulus yaxshiroq yani. Demak, jiqroq bo'lish tarafdori bo'lamiz bunchi. وهو مع الأخت الواحدة إلى الأربعة. Masalan, och singillardan bir och ya bir singildan tortib 4ga qadar bo'lib qolsa, yuqasimuhunna lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ular bilan teng bo'lishidi. Lizzakari mislu hazzil unsayayn bo'lishidi. Masalan, bir uxt bilan bo'lib qolsa, bir uxt 3dan birini oladi, jad 3dan 2ni oladi. Ikkisi bilan birga bo'lib qolsa, u chog'da nasibini yerimini qiz yerimini cho'ng dadasi oldi. Yana ham yaxshi nima? Endi uch bo'lib qolsa, lizzakari mislu hazzil unsayayn. U chog'da 6 bo'lsak, 3ni olib, 3ni yana yerim tegdimi? Endi 4 bo'lib qolsa 8 desak, mavi 4ni antadan yana yerim. Ha? Shu yerim bo'ldi. 4 bo'lgandan keyin Bilal 4 deydi, 4 qadar. 4 bo'lgan vaqtda ayrimning ish bo'lib o'chadi. 4ning 1 4 bo'ldi 6. Bizda Hasan Husayn arasında shu. 4 bizning 4 ulush, adamning jaddining 2 ulush 6. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Mesela singlisi deydi endi. Singlisi bir bo'lib qolsa, bu 3dan birini singlisi oldi, ikkita 2ni oldi. Bu yana ham yaxshi. Ondan 2 bo'lib qolsa, bu 2ni oldi, aqsi 2ni oldi, yerim bo'ldi. Bu yaxshi. 3 bo'lib qolsa, ma 2 ulush, a 3 ulush. 5. 5dan 2si. Ya'ni bu hozir sulusni yaxshi. Yerimga yaqin bir narsa. Ha, 4 bo'lib qolsa, 4 ulushni oldi, 2 ulushni oldi. Sulus oldi. Yana ham, yani shu obda oldi. Yani u nimadan to'la, yani o'xshash qilgan. O'xshash olgan bo'ldi. Uning boshqa chorasi yo'q. 4 ulushda ishlaydi. Kim? Qizlar. Az bo'lsa sulusayni oladi. O'ninchi qoladi. Shu 4 bo'lsa, sulusayni olgan bo'ldi, jad sulusni olgan bo'ldi. Yana ham shu ilgari biz qilgan suluslar o'xshash chiqdi. Undan keyin misha qadar hozir endi ilib ma'mur deydi. Ha, va ma'al khamsa akhawat lahu sulus. Endi qizlar 5 bo'lib qolsa, bu chaqda sulusdan to'lab ketibdi mana cho'nglardan. G'achchi biz sulus qaytamiz deydi. Li'annahu afdal lahu min al-muqasama. Chunki ulardan tang buning qatoriga kirib taqsim qilishdan sulusni olgani afzalroq. فهذه هي حاله مع الإخوة فقط دون غيرهم. Başka mirasxo'rlar bo'lmagan ahvolda cho'ng dada bilan qarindoshlar bo'lib qolsa, ahvoli shunday bo'ladi. Ya'ni ixvadan boshqa sahibi fard bo'lmagan ahvolda. Va amma in kana ma'hum zu fardun musamma, ulardan boshqa jadd masalan, va ixva ashiqqa yoki ixva li ab, shulardan boshqa sulus ya rubani ya nisfini oldi deydigan farz egasi bo'lib qolsa, fa innahu yubda'u bi ahli al-furudi fayakhuduna furudahum. Oldi bilan farz egalarini manchidan bir deganni shu ulug' bir o'timiz uni nasib oladi. Fama baqiya u'tiya al-afdalu lahu min thalas. In qapqog'ini ahvol qaraymiz. Qapqog'ini taqsim qilishdimi qarindosh varmaydi. Cho'ng dada bor. Buni hamda berishda yana lam ixvadan udrak oldigan tariqada taqsim qilib beramiz. Bu uch xil ahvolning eng yaxshisini birimiz deydi. Imma thuluthu ma baqiya ba'da hudud dawul faraid. Farzliklar olib bo'lgandan keyin qapqog'ini uchdan birini beramiz. Va imma yakuna bi manzilati zakarin min al-ikhwa yoki bir qarindosh hisobidan. O'g'il qarindosh hisobida qatorda bo'ladi debdi. وإما يعطى السدس من رأس المال لا ينقص منه. yoki oltidan birdan kim aytadi? Butun mirosni, ha? Al-baqi ba'da ashabul furud emas. Butun mirosninki oltidan birini birimiz yoki. Chunki oltidan bir degan ay dadaninki fard deb tushirdi. ولكل واحد من السدس مما ترك إن كان له ولد degandek, oltidan bir degan nima farzi bor. ثم ما بقي يكون للإخوة للذكر مثل حظ الأنثيين في الأكدرية على ما سنذكر مذهبه فيها مع سائر مذاهب العلماء. Ondan qapqağan narsa oltidan birini ap bo'ldi bu. ثم ما بقي qapqağını يكون للإخوة qarindoshlarga للذكر مثل حظ الأنثيين taqsim qilib o'tamiz. Akdariya masalasida bo'lgandek, buni ulamoning qarashlaridan biz hozir bayon qilmoqchi. Akdariya deganmi bir meros masalasi. Ya. Hozir qarindoshlarning sonini bayon bo'ldi. Yo'q. Mana shulardan 6dan 5 qolgandan keyin cho'g'larni jiq deyish mumkin. Hozir ashabul furuzlar masalan 6dan 5 qolmaydi. Ashabul furuzlar oltidan birini olgandan keyin Ashabul furuz oldu, ashablar kelib qancha qilishini Hozir endi bundan oldigan uch xil ahvolda, uch xil ahvolda oldigan narsasi toza aniq emas. Undan keyin uch xil ahvolda faraz qilib boqsak, qonunda jubr oldigan bo'lsa, shuni bilamiz. Bak nozik kelma. Bu Hazreti Zeyd bin Thabitninki taqsim qilishi. Demak, hozir Abu Hanifa tutgan bir qarash bor. Unda ixvo ololmaydi. Cho'ng dada oladi degan qarash. Hamda ya cho'ng dadani ixvo qatoridan qo'yib tang miros beramiz degan qarashning ichidan Zayd ibn Sabitnikini bayon qildi. Shundan murakkab taskin. Endi Hazrat Alining qarashi bor. فكان يعطي الجد الأحظى له من السدس أو المقاسمة. Bu cho'ng dadaga masalan 6dan biri mirosning ziqroq hisoblansa 6dan birini. Bo'lmasa shu qarindosh bilan birga bir qarindosh hisobida miros beramiz debdi. Lekin qaysi jiq bo'lsa shuni bilamiz. Ba'zida muqosama qilib qolsa jiq tegib qolishi mumkin, ba'zida 6dan biri jiq bo'lishi mumkin. Ya'ni shu qarindoshning oz jiqligiga qarab. وسواء كان مع الجد والإخوة غيرهم من ذوي الفرائض أو لم يكن. Lekin bu nima bilan farqlangan yeri Zayd ibn Sabit bilan qarindoshlar bilan farz egiz bo'lsin bo'lmasin shunday qilmaymiz debdi. Bu sal qulayroq ekan. Mana qarang. وإنما لم ينقصه من السدس شيئا. Yani nima uchun sudusdan kamaytirib o'tmaymiz? Ichki ahvoldan qaysi afzal? Sudus afzal bo'lsa, sudus afzal. Sudusdan muqosama nasibasi afzal bo'lib qolsa, u sudusdan jiqroq degandir. Navoiyga natija sudusdan faqat to'lab ketmaydi dedi. Nima uchun sudusdan to'lab ketmaydi desa, li'annahum lamma ajma'u anna al-abna'a la yanqusunahu minhu shay'an kana ahra an la yanqusuhu al-ikhwa. Mana bolalar bo'lib qolsa, فلكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Bolasi bor bo'lib qolsa 6dan 1dan tuvan tushib ketmaydi dadaning va cho'ng dadaning masalasi. Shundami? Unda ekan qarindosh bo'lib qolsa albatta 6dan 1dan tushib ketmaydi. Chunki qarindosh degan boladan ko'rak. Nima hozir mana Hazrat Alininki dalilini bayon qilayotgan bo'lsin ama hamda Zaydning dalili Zayd radhiyallohu anhu debdi annahu lamma kana yahjubul ikhwata أنه لما كان يعني أن الجد لما كان يحجب الإخوة للأم الإخوة للأم بالقاسة چوندا بۇنى ميراسنى تۇتۇپ قويدى فلم يحجب عما يجب لهم وهو الثلث. إخوة الأم أصحاب الثلث قرنداشنى qo'yib olgan shu Zayd hozir nima cheklamaydigan rayon bo'lgandan keyin bu açıklamaydigan bo'lgandan keyin Yo'q, bu ixva ashiqqa yoki ixva liabni deydi o'zi. Ma ixva liabni demaydi. Boyatan yuqorida bayon qilganda al-ixva al-ashiqqa yoki al-ixva liab dedi. Bas. Ixva lium degan qilma. Undan keyin ya Zayd debdi, cho'ngda da ixva liumni hajb qilib o'tdi. Falam yahjub amma yajib lahum va huwa thuluth. Aslida ixva lium sulusni olib dedi. Ama ixva liumning meselesi sulusda dedi. Fahum şuraka fi sulus dedi. Ha, hozir to'rtniki bu. Ixva lium degan to'rtniki. Ixva lium jiq az qanchaga olibdi? Sulusni olib beradi. Ham bu cho'ngda da ixva liumni merosni to'sab qo'ydigan bo'lgandan keyin ash ixva lium asli oldigan nasibini shuni to'sab qo'ya oladi. Falam yuhjab. Falam yuhjab ma'noda. Lekin bu shu 3dan 1 degan merosni ixva liumning erishini to'sab qo'ydi. Ham to'sgandan keyin bu nimani to'ssa oshini oladigan bo'lishi kerak dedi. Lekin ash ixva liumga berish kerak bo'lgan narsadan buni to'sib olmaymiz shunda. Shu o'zi to'sgan haqni o'zi oladi demoqchi. U bo'lsa-mu sulus. Lekin Zayd sulusni bermaymiz, sulusdan jiqroq tegadigan bo'lsa, yutqimiz boshqa. Bo'lmasa sulusdan tuvan tushib ketmaymiz degan. Lekin mushu dalil. وبقول زيد رضي الله عنه قال مالك والشافعي والثوري وجماعة. إمام أحمد ما مش من قطر دبا. يعني جمهور من قرش مش زيد رضي الله عنه كي. وبقول علي رضي الله عنه قال أبو حنيفة. هذا ما قال أبو حنيفة دينجب غلط. Abu Hanifa başta ihva alınmaydı dedi. Çoğunda da dadının o'rnida mirosni shu oladi, ihva alınmaydı dedi. Hatta İmam Abu Hanifa'nın bu qarashi Hanifi mazhabda shu fatvo berilgan qarash. Yani İmam Abu Yusuf bilan Muhammad boshqa qarash tutgan bo'lsa-mu, İmam Abu Hanifa shu yolg'iz qoldi. Bu qarashi bo'yicha fatvo berilgan Hanifi mazhabda. İmam Abu Hanifa shu dalil kuch qo'llashga yolg'iz qolsa-mu Taraf tug'an. قال أبو حنيفة ينور بس قال ابن أبي ليلى شعبي حسن بن صالح وباشقا شunda tabiiy va mujtahidlarni sansa qildi. Ebu Hanife hazır bu daire kirmeydi. Abi süzükten kızıp ihvalalımını nasıl hadis bunu ya şu çoğunda da ihvalalımını qo'shib qo'ydi. Aslida ihvalalım qancha oldi asa 3dan birini oldi. Endi ihvalalımni ashuni og'ir qo'ygan ekan bu. Şu ihvalalımni olmaysan degan narsani uni merishtirayotgan ekan, 3dan birining esi yo'q unda. Shu cho'ngda da shundan oldi. Ya. Onu ittifaq aldı. İttifaq olgan ekan, uni boshqa gap qilmaydi. Asli qoida shunday ekan. Masalan, birisi bir mirosxo'rni ma'lum bir nisbini erishishni to'sib olsa, olmaysa mana men bo'lganlikda olmaysa desa, shu o'z olgan ekan. Asli qoida shu ekan. Lekin ba'zi bir ahvollarda masalan, bu ixvo bo'lganlikdan onaning nisbini tuvan tushiradigan dada oldi yoki qiz bola oldi masalan. Bu o'z ololmasa qilib yendiki boshqalarga manfaat yetkazgani bu aq muborak deb ataydi. Lekin normal qoidada men kelib bilan boshqa mirosxo'rni to'sib olsam olmaysan deb shu ololmagan narsani men oldim o'tardi ekanman. Bundan ekan cho'ngda da qarindoshni mana ololmaysan degan ekan, men olaman degan. وأما الفريضة التي تعرف بالأكدرية bu akdariya masalasi da mashhur masala, meros masalalaridan biri. Masalan, yuqorida al-mas'alatul musharraka yoki mushtaraka, al-g'arrawiyya, al-hajariyya val-himyariyya yoki yammiyya deb bir qancha masala o'tgan. Mana bu mashhur masalamiz al-akdariya deb tanilgan masala ekan. Va hiya imra'atun tufiyat. Bir ayol o'lib ketib va tarakat zawjan va umman va uxtan shaqiqatan va jadda. Erini qoldiribdi, onasini, uxt shaqiq va cho'ng dada. Fa innal ulama ixtalafu fiha. Demak, o'sha akdariyaning shu masalaninki mirosxo'rlari shunday ekan. فكان عمر رضي الله عنه وابن مسعود يعطيان للزوج النصف ولكم نصف ما ترك ازواجكم degan ekan. Yerimlam oldi. Bunda hech qanday talash tortish yo'q. Qur'onda aniq degan ekan. Va lil ummi sudus. Ana oltidan bir dedi. Zayd radhiyallohu anhu sudusni o'tdi. Farq mushada. Umar bilan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu onaga oltidan birini berdi. Va lil uxti nisf. Hamshirisiga yerimi. Masalan, har biriga shu Qur'oni Karimda bekitilgan nisbini bizdan deb bir o'tadi. للزوج النصف وللأم السدس وللأخت النصف وللجد السدس. أما مثلا القرآن degan nasibeler var. وذلك على جهة العون. Hem bunda bir kase kaldı. Kur'an'da ne belgili o? Bunda bir kase bu yetişmedi. Hem bunda da baktık. Lekin yetmeydi bu. Mesela للزوج النصف ama للأخت النصف. Bu ikisiler hazır nima tugab bo'ldi miras. Endi qana suduslar yana bir sudus. Nereden kirimizni? Nima Buni biz avul qilish usuli orqali sal nimani ovutib, masalan, bir nonni biz hozir 4 odamga taqsim qilmoqchi bo'lsak, 4 parchadan qilsak, 1 parchani ichiga tushunamiz. Endi shu 4 parchani 5 odam bo'lib qolsa, sal kichikroqdan parcha qilsak 5 parcha bo'ldi. Lekin ulushni sal ovutamiz. Masalan, biz bir narsani taqsim qilgan chog'da bo'lgili bo'lmasa 0dan 1ni qattiq-ku. Ya'ni buning 10ni ovutgandek bo'lsa, yo 100ni ovutgandek ovutib o'tsak, undan parchalar bo'ldi. Shunday qilish avval bo'ldi. Demak, buni sal ovutib qilsak, ulushni endi bo'lgili bo'ldi. Albatta, bu avvalning masalasi bundan keyin kirdi. Lekin bu Umar bilan Ibn Mas'udning taqsim qilishida mushuni, ya'ni oxiri avval bilan taqsim qilmay chora yo'q. Bunda kirib chiqdi. وكان علي بن أبي طالب رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه يقولان للزوج النصف. Endi Umar bilan Ibn Mas'ud yuqorida shunda taqsim qildi. Boshqa sahoba boshqacha taqsim qilib للزوج النصف ma o'xshash. Tushunami? Va lil ummi sulus. Lekin Umar bilan Ibn Mas'ud sudus degandi. Bu yerda sudus dedi mana. Chunki ummi 3dan 1dan to'ldirgan bu yerda bir birisi yo'q dedi. Noniki o'zini beramiz. Vel uxtun nisf bunda o'xshashgan. Vel jaddi sudus faridatan. Bular misal endi Qur'onda bekitilgan farzlar. Undan hozir faqat farq nima bo'ldi? Onaga 3dan 1 bilan ayada onaga 6dan 1. İlla enne Zeyden yecma'u sahmal uxti vel cedd. Bakalım Zeyd radıyallahu anhu Hazreti Ali'ye qaraganda farq ekan. Uxt bilan jaddning ulushini bir jug'lar ekan. Fayaqsimu zalika baynahum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ikkisini bir pomlab cho'ng dadaga ikki hissa, hamshirishga bir hissa bir. Shunda murakkabkan bu masala. وزعم بعضهم أن هذا ليس من قول زيد. Ba'zi olimlar Zeyd bunda taqsim qilmagan. Yani mushu taqsimlashning Zeyd radhiyallohu anhu bo'lgan nisbati sey emas deb turadi. Sey bo'lishi mumkin yoki Zeyd radhiyallohu anhu shunda o'rgatgan bo'lsa, ma'lum voqealikda Zeyd radhiyallohu anhuning o'g'li va nevaralari, shogirdlari shunday taqsim qilgan bo'lishi mumkin. Ba'zi bir rivoyatda shunda Ekderi degan bir ismli kishi xalifaning oldida shunday bir taqsim qilib, Zeyd bunda taqsim qilibdi, bunda ahvol biz kelib qolsa deb taqsim qilganlikdan Zeyd mansub qilingan deyilibdi. وضعف الجميع التشريك الذي قال به زيد في هذه الفريضة. الجميع degan shada qarish qarashdilar. Qarish qarashgan bilan mushunda shirik qilib qo'yamiz dedigo, shu nima shirik qilib qo'ydi, uxti bilan jaddimi? Uxti bilan jaddini shirik qilib qo'yamiz degan mushu nuqta qarta bu bak ajiz qarash bu. Nima uchun bakar bakonda shirik qilib qo'yamiz dedi dedi. Tanqidlabdi. وبقول زيد رضي الله عنه قال مالك إمام مالك زيد رضي الله عنه'ninki madrasada yetilgan olim bo'lg'achqa Zeyd radhiyallohu anhuning tutgan yo'lini tutmadi. Aniki Zeydning qarashini oldi dedi. وقيل إنما سميت الأكدرية لتكدر قول زيد فيها. Ba'zilar aytdi, Akdariya deb kadar, kadardan chiqqan ekan. Akdariya deb Zeyd radhiyallohu anhuninki asli qoidasi bo'yicha bo'lmaydi bu. Boshqa qanda bulab qolg'achqa Zeyd radhiyallohu anhuning o'sha tutgan ul asos qoidasi bulg'unib ketgan deb Akdariya deb atagan. Ya'ni bu bulg'unish, leyib ketish degandek bo'lgan Akdariya. Yani sap qoidasi o'sha yerda gungulab ketgan yoki bir xil bulg'unib ketgan deb bunda atagan deydi. وهذا كله على مذهب من يرى العول. Bu endi avl degan mushu usulni to'g'ri deb qaraydiganlarning qarashi bo'yicha shunday dedi. Chunki bunda taqsim qilsak, buni avl bilan taqsim qilmay, uni hammani unda taqsim qilib bo'lmaydi. Cho'qim buni endi ovutib turib, barkatliroq qilib turib, endi bilolmasak, bu biz degan bo'yicha bo'lsa, ikkalang bir shillam hamma narsa tugab ketib, ikkalang quruq qoldi dedi. وبالعول قال جمهور الصحابة وفقهاء الأمصار. Avl usulini sahobaning ko'pligi va fuqahol ansor hammasi to'g'ri topgan. Illa ibn Abbas radhiyallohu anhu fa innahu ruwiya anhu annahu qala a'ala al-fara'id Umar ibn al-Khattab. Faqat Ibn Abbas radhiyallohu anhudan bu avlni to'g'ri topmaganligi rivoyat qilingan. Bu debdi Umar ibn Khattab radhiyallohu anhu shu meros masalalarini avl qilgan dedi. Ya'ni sihamni ulushlarni ovutib barkatliroq qilib turib ondan taqsim qilishni paydo qilgan. Vaymulloh dedi. Ya'ni qasaman billah demoqchi. Yaminulloh. Va aymulloh law qaddama ma qaddama Allohu va akhara man akhara Allohu ma alat farida. Navoda Hazrati Umar Alloh boshda bayon qilganlarni boshda nisbasini berib, keyin bayon qilganlarni nisbasi keyinga qoldigan bo'lsa, hech qanday bir miros masalasida avvalga tushib qolmaydi. Qila lahu va ayyuha qaddamallohu va ayyuha akhara-lloh. Alloh undan so'rabdi. Qaysini Alloh taolo oldin o'rinda qo'ygan, qaysini keyingi o'rinda qo'ygan. Buni rad tartibi qaysisi? Biz rad tartibi bo'yicha bilib bilamiz. Shunda tugandikilar oxir tag'iyonni qurib qilaverdi demoqchi keldi. Undan keyin boshda bayon qilgan oldin o'ringa tizganlari kimlar bular deb so'ralsa, قال كل فريضة لم يهبطها الله عز وجل عن موجبها إلا إلى فريضة أخرى فهي ما قدم الله. Allah Teala qanday bir nisbini masalan, faloni manchilik oladi deymiz. El-um mesela sulusunu aldı dedi. Tamam. Sulusunu aldı da mesela bunu andın ma'lum bir yerga chog'da olinmaydi demagan bo'lsa, uni cho'qim oldi. Sulusunu aldı lekin ma'noda sulusunu oldi. Eng to'g'ri bo'lgan sulusunu oldi dedi. Lekin cho'qim oldi dedi shunama. Oldi degan bo'lsa, olmaydi deb tushunadigan bo'lsa, fayya ma qaddamalloh. Bu anda cho'qim zati miras, cho'qim tegadiganlar bo'ladi. Oldin o'rnini qo'yamiz deydi. Va kullu faridatin iza zalat an fardiha. Ya'ni qanday bir nasibini sulusdan boshlanganchida sulusni ma holda plan bo'lganlikda ololmaydi deb qolsak, sulusdan sulus qolmay faqat ololmaydi deb ololmaydigan darajaga tushib qolgan bo'lsa, lam yakun laha illa ma baqiya. Faqat uni keyincha ta'siban endi eshib qolsa oladi, bo'lmasa ololmaydi, quruq qoladi deydigan bir ahvoldagi farz bo'lib qolsa, fatilkallati akhkharallohu debdi. Demak, bu sal keyinroq, oxirdaroq bo'lgan nasibi bor. Undan keyin biz boshda har qanday ahvolda belgilangan nasibasi borni tizimiz, boshliq berib kelamiz. Keyin ondan ma'lum ahvolda nasib oladigan, ma'lum ahvolda nasib ololmay, bunda bir ish qolganni oladigan bunday kishilar qolsa, oxir tizimiz. Fel evvelu misl zavce vel umm mesela. Birincisi ma qaddamallohning nasibisi. Bunu çokum bir miras belgilengen. Mesela zavce ya ruban aldı ya tuvallab ketsa tumunni aldı. Bundan tuvallab ketdi. Çokum zaten. Ummu sulusni olishi mumkin, bak tuvallab ketsa sulusni oladi. Sulusni tuvallab ketmaydi. Lekin bu oldin o'rinda turdi. Vel mutaakhiru misl akhawat vel banat. Alloh taolo oxirroq qo'yganlari axavatga o'xshash. Bu axavat ba'zida sulusayni olishi mumkin, ba'zida mahrum bo'lib ketishi mumkin. Vel banat sulusanni olishi mumkin. Nima? Qizlar, ya'ni ikkidan jiqilib qolsa, sulusanni oladi. Lekin qachon bu faqat olmaydigan holat tushib qolganda, ya o'g'il bilan bo'lib qolsa degan gap. Masalan, ba'zida ba'zi bu banat o'g'il bilan bo'lib qolsa, asab bo'lib ketadigan holat bormi? Demak, bu ahvolda nihoyat ozga tushib qolishi mumkin. Jiq balla bo'lib qolsa ozga tushib qoladi. Tamam? Nasibasi bor. Ashabi furuz ko'p bo'lib ketadi. Ko'p bo'lib ketsa, mavla asaba bo'lsa, binasi eshib qolmasa, lekin bu cho'qim binasi eshib qolishi kerak. Ashabi furuz bu sizga cho'qim oladi. Ya'ni o'g'illar bo'lgan vaqtda o'g'il qolmasa, bo'lgandek bo'lib qolmasa, to'g'ri? Yo, bana O'g'ilning qat'iy qolmaydigan ish bor masalan, hech narsa qolmaydi. Ya, o'g'il ismi qolmaydi, qoladi o'g'il. O'g'il qolmasa kim qoldi endi? Lekin bu bunda ozchiq o'zgarib turadigan. O'g'il nurg'un ashabi furni hajm qilib o'tdi. Hajm qilolmasa-da o'g'il qolmaydi. Lekin o'g'il bo'lganda hajm qilib o'tib, faqat o'g'ilga oshirib qo'ya oladigan farzliklari qoladi. Bu banat qanday mutaakhir? Demak, bularni banin bilan banat asab bo'lib ketdi desa, shunday bo'ldi. Demak, bu mutaakhirat bo'lgan. Qala fa idza ijtama'a as-sinfani budi'a man qaddama Alloh. Lekin bu ikki turlik, ya'ni man qaddama va man akhara ikkisi aralashib qolsa, Alloh taolo oldin o'rin qo'yganlarni boshda nasibini beramiz. فإن بقي شيء فلمن أخر الله. إيش قاغننا الله تعالى آقا أورند قويغالله برمز. وإلا فلا شيء له. إيش قمسا إيش ما تيمد قرق قلدولا. قيل له فهلا قلت هذا القول لعمر. Bunun bu soğan kişi depti. Yani kalısı ötepti bunun adı. Kalısı ötep. Bu müşünü özünü onu dizli olmamda dese قال هبته. Sel eyminip kaldı. Hazreti Ömer sel eylet kişi olgan ekan, Hazreti İbn Abbas yeş kişi sahabe olgan ekan. Hatta mesela Hazreti Ömer buna şu aksakallar kengishiga qatnashtirib, o'shanda maslahatlarni sahobalar qabul qilgan. Bunda oqsoqollar kichik bir yosh bolani aralashtirib qildi degan ekan, ba'zi bir masalalarni bo'lgan chog'da Ataytan Hazreti Umar so'rab, Hazreti Ibn Abbasning bilimli ekanligini, uni nima uchun shu so'rovga qatnashtirganligini quturib qo'ygan. Masalan, Idaa jaa nasrulloh suraning tafsirini so'ragan vaqtida Undan başka bir şey kaldı. Ben sal aylanıp kaldım, tatil kılıp demey kaldım depti. Bo'lmasa bundan maslahat bergan bo'lsa, balki Umar shuni ilishi mumkin. Qanday bo'lsin, bu masala Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu qarashini o'ttirib qo'yib, maydonga chiqishdan ilgari sahobalar buni kengash qilib, bu ayrim bo'layotgan masala. Undan keyin bir ijmo bo'lib ketib qolgan, bunda kechalib ketganda ekan. وذهب زيد رضي الله عنه إلى أنه إذا كان مع الجد والإخوة الشقائق إخوة لأب. Çoğunda da varken, إخوة شقائق varken, إخوة لأب varken. أن الإخوة الشقائق يعادون الجد بالإخوة للأب. Yani يعادون يعني يعادون. İşte الاحتمال var. الإخوة الشقائق هذا الإخوة الشقائق miras ilish almaslikda cho'ngdadidan hozir raqobat bo'lib qolgan. Tamam. Ha bir qarashda Abu Hanifani cho'ngdada bo'lganku ixvo shaqoiq ololmaydi, dadasi bo'lganku qarindoshlar ololmaydi degan. Hozir Abu Hanifa bu masalani ijro qildi. Hamda ixvo shaqoiq bu mirosni bu cho'ngdadining bo'lg'achqa bizga miros tegmaydi, tegidi degandek bir raqobatlashgandek ahvol bo'lgan ekan. Bunun yanında ihvali ab paydo bo'lib qoldi. Ihvali ab bo'lgan bunun bir qo'shilashgan axir hamdamchi kelgandek bular cho'ngdani tarta bo'lib kuchlanib ketadi dedi. Undan keyin bular raqobatlashib jallandi. Yoki sanjatdan adad deb qolsa, yuaddu bo'lib qolsa, sanjatdan baslashidi degandek deb qolsa, bunun soni olib ketib ihvolashib qoldi. Ihvolashib qoldi natijasi ihvali abdun natijasi bo'lgandan keyin biz shunday bir qo'shin tursak bu cho'ngdadimiz bizning miros qilolmaydi degandek bunda jallanib qoldi ekan. Fayamna'unahu bihim kasratan al-mirasa. Onun san jihatdan ko'p bo'lib ketganlikdan ash ihvali ab bilan jallanib bular ihva shiqqa u cho'nglarni sal mirosini sanma ololmaydi biz barcha deb mirosdan to'sab qo'yilgandek bir ahvol bo'ldi. Va la yarithuna mal ihva shaqoiq shay'an. Lekin bu hozir cho'ng dadasini mirosdan to'sab qo'yishga foydasi bo'ldi bundan ihvali abning. Cho'ngdan to'sab qo'ygandan keyin o'zi bir narsa ololmaydi. Ihva ashiqqaga foydasi tegdi, lekin o'ziga foydasi tegmadi. Hech qanday miros ololmaydi. Illa yakuna shaqoiqu ukhtan wahidatan. Faqat davomda shu bir tuqqan ana va dadasi bir bo'lgan qarindishi faqat uxt vahid bo'lib qolsa, bir hamshir bilan bo'lib qolgan holda fa innaha tuaddi al-jadda bi ikhwatiha lil abi ma baynahuma. Yani uxt shaqiq ihvat ab bilan hozir jallanib umi cho'ng dadaga taqobil tura oladi deydi. Fa innaha tuaddi al-jadda bi ikhwatiha lil ab ma baynahuma va bayna an tastakmila faridataha va hiya an-nisf. Lekin faqat lan uxt vahid bo'lib qolsa aslida yerimni oldi. Yani o'zining farziga yerimni to'liqligicha oladi deydi. Bu tushunishsiz bo'lib qoladi. وإن كان فيما يحاز لها ولإخوتها لأبيها فضل عن نصف رأس المال كله. Hamda o'ziga va ihvali ab shu o'ziga degan uxti shaqiqa, uxti shaqiqa miros emas, ihvali abga miros tegdi dedik. Bu hammasiga tegadigan miros, bütün mirosning yarmidan eshib ketgan ahvolda bu chog'dan favva li ikhwatiha li abiha lizzakari mislu haddil unsayn. Ay eshib qolgani ihval abga beriladi. Ay yarmi uxti shaqiqa kasmi ortiqi ihval ab o'zaro bo'lish oldi. Lizzakari mislu haddil unsayn. Fa in lam yafdul shay'un ala nisfi fala mirata lahum. Xuddi bu asabaga o'xshashan. Yarmi oldi, endi yerimi ular birga ozroq bir narsa eshib qolgan bo'lsa, ular o'zaro bo'lishib oldi dedi. Bilan eshib qolmasa, yeri bilan tegdi shaqiqa. Boshqa bir narsa qolmagan bo'lsa, u chog'da ihvali ab bir narsa ololmaydi debdi. Bu shunda murakkab taqsim qilibdi Zayd radhiyallohu anhu. Lekin Abu Hanifa rahmatullohi alayhining usti manda basharat yo'q. Natijada cho'ng dodlam oldi bo'ldi. Masalan, men g'olibmi? Men Abu Hanifaning o'zini tarjih qilaman. Bu dalil jihatdan kuchli. Ha, unisiga yani bu Zaydning muqobilida Abu Hanifani qo'ymadimi hozir? Abu Hanifa Zayd radhiyallohu anhu muqobilida hozir Abu Bakr bor. Abu Bakrmi eng bilimli sahobadan. Abu Bakr ibn Abbas bor. Faraidda har qanday bilan tutishib sen xato deyadigan Ibn Abbos bor. Lekin u Abu Hanifani haqiqatan kuchli. Ham qulay, ham dalil jihatdan kuchli. فأما علي رضي الله عنه فكان لا يلتفت هنا للإخوة الأب للإجماع. إخوة للأب إجماع بوغاشقا بلو مراس تجمعيدو ديجند. يعني إجماع نازل إخوة أشقاء بلو قاسة إخوة للأب تجمعيدو ديجند بوغاش. على أن الإخوة الشقائق يحجبونهم، إخوة الشقاء يحجبون الإخوة للأب. يعني إخوة للأب نازل بلو يسبلو مايدو ديجند. Bunun qarab boqmaydi ekan. ولأن هذا الفعل أيضا مخالف للأصول. Bunun üstüge bu, yani usul qoidaga zid kelib qoldi. Qanday zid kelib qoldi? Ya'ni an yahtasiba biman la yarid. Meros olmaydigan odamni bu meros ishiga tiqib qo'yish. Bu ihvoli nima ishiga tiqsak, ha qanday qilsak oxiri bu meros olmaydi. Lekin buni nima uchun bu merosxo'rlarning orasiga tiqib qo'ymaymiz demakchi. Yani asli qoidada unda ish yo'q demakchi ekan. Yani miras alınmaydigan adam bu hesapdan sırtida bo'lish kerak degan qoida. واختلف الصحابة رضي الله عنهم من هذا الباب في الفريضة التي تدعى الخرقاء. Bu bir yangi masala ekan. Al-Akdariya va al-Hajariya degandek ma'mu al-Kharqa, al-mas'alatu al-Kharqa ekan. Al-Kharqa deganda hamma olimlar o'zi degan gapni deb o'tmi teshik qilib teshayotgandek bir masala ekan. Xarqa degan. Uni iborat va ummun va uxtun va jaddun. Uxt, jadd. Shu uch turlik meros bor ekan. Ala khamsati aqwal, 5 qarashga bo'linib ketdi. Ba'zi 7 qarashga bo'linib ketgan deydi. Demak, bu qarashi bak jiqilab ketgan ekan, xarqa deb atabdi. فذهب أبو بكر رضي الله عنه وابن عباس رضي الله عنهما إلى أن للأم الثلث والباقي للجد. Ana 3'ten birini aldı. Çünkü bir yerde perzent yok bu. Perzent olmayan iken ana 3'ten birini aldı. والباقي للجد تعصيبا وحجبوا به الأخت. Çoğun da olgan iken uxt hazır mirasdan mahrum qilindi dedi. Bu İmam Abu Hanife rahmetullahi alayhi'nin tanlagan qarashi. وهذا على رأيهم في إقامة الجد مقام الأب. Bular cho'ng dadini dadining o'rnini qo'yibdi. Shu bo'yicha mangdi. وذهب علي رضي الله عنه إلى أن للأم الثلث. Ali radhiyallohu anhu debdi, ana 3'ten birini oldi. Bunda ittifaq ekan. والأخت النصف hemşerisi yerimini oldi ekan. وما بقي للجد. Ana qapqog'ini ta'siban jad oldi ekan. وذهب عثمان رضي الله عنه إلى أن للأم الثلث وللأخت الثلث وللجد الثلث. 3'ten birini taqsim qildi. Lekin uchinchisi hozir ana 3'ten biri olganligida ittifaq. Nas bo'lganlik uchun. وذهب ابن مسعود رضي الله عنه إلى أن للأخت النصف وللجد الثلث وللأم السدس. Hozir ananinkini 6'dan 1 tushirib qo'ydi. Uxt hozir 26 degan ba'zi oyatda bor. El-Cedd el-Sulus bu dadning o'rnini qo'yib bilan sulusini beribdi. Lil-ummi sudus. Bu xuddi lidakar misl hazil unsayn degandek dadi bilan ana, tushunami? Va kana yaqulu ma'adalloh an ufaddila umman ala jadd. Mana bu yerda Alloh taolodan panoh tilayman. Onani cho'ng dadining oldi qo'yib qo'yishdan Xudo saqlasin debdi. Chunki cho'ng dadi degan dadining o'rnida, dadi degan meros ustida onaning shikastini oldigan kuchliq. Lekin bu kuchliq kishini ojiz kishini oldi qo'yib qo'ymayman. وذهب زيد رضي الله عنه إلى أن الأمة للأم الثلث وما بقي بين الجد والأخت للذكر مثل حظ الأنثيين. والأخت نازل جدلا شرك قويته للذكر مثل شو قطار قويته yani asaba qilib tutdi. Onda şu ceddine şu Uxt mahjub bo'ldi. Abu Hanifa'nın mahjub bo'lsa, shuni bo'yicha. Anne masalan er olsa meyitning eri ayoli. Bu vaqtda ma'lum ya er olsa yerini oldi. Yani eri yo'q mana. Masalan masalan. Şu meyitning eri var, anisi var, cho'ng dadasi var. Unda bo'lsa eri yerini oldi. Qolgan anisi bütün 3'ten birini alındı yoki qolganning 3'ten birini alındı. Bu مسألة المشتركة ما ikkinchi masala shu. Mayada shundan degan to'g'ri, mayada shu qapog'ini bilan oldi degan to'g'ri. Mayada cho'ng dadasi tushirsak o'xshashlar mumkin. Zikr Sadr'ın sen oldu değil mi? Yani şu Ebu Bekir'in deyişi bo'yicha lil ummet thuluth. Vel ced degan hazır bu cedda dadın o'rnida ananın ağının işkesini aldı. Tamam. Yani üçten birini cho'ng dadasi bo'lgan, dadın o'rni bo'lgan cho'ng dadasi uchdan ikkisini oldi. Ta'assiban oladi desak bo'lgan. Lekin bu sulusul baqi demak bo'ladi. Sulusul jami' şey bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Abu Hanife arasında meselini hal kılıp sallam. Ağırması İbn Abbas'a var. Bakın Ebu Hanife'nin varmış meselede. Şu karkada var. Birinci qarash şu. Ha, Ebu Bekir İbn Abbas'ın şu çoğunlarını dadda o'rnini qo'ydi degan masala shu.